del pito. Ay, este llega bien chingón a la brava, ¿da? Ah, bien vergas este güey. ahogar. Están los azules. Allá arriba están. Esos. Sí eran pues. Ese que está ahí. Ya llegaron los pájaros amarillos, azules. ¿Y ese güey todavía? Güey, es que van a aprender más chidos, es que ya están empezados, güey. Sí. No, güey, no me Aguanta ahorita. Aguanta. Sí, güey, si ya agarraron esto. Ya están empezados, güey, de volada aprenden. Es que un pinche pájaro en la antenote. No, que va, somos cabrones. Cuando llegamos estaban aquellos pinches pájaros. Sí, güey. ¿Sí o no? Sí. Estaban chingándose lo que nos sobró de las... Lo que el pope tiraba. pinche Ay, cerdo. le entró machina la salchicha. Y no mames. Yo nomás lo veía. Ah, ese güey se la chingó toda la pinche de esta, güey. Ya nadie quería dar que no. No, estaban ese güey tiradas, se lo chingó todo. Ese güey en chinga de una por una, pero se la chingó toda. Ya cuando ya no había, dijo, ya no quiero. Güey". Ya no había. Ya era la última y le dijo el sorcho. Dije, esa no sabe buena. No, dijo el sorcho, no mames, güey, te vas a poner... ¿Qué les dijo? Pinches pedotas que te vas a aventar, algo así, güey. Pues la bien aventó. malo del ladrillo. Ando malo, pero en la mañana siempre traigo un chingo de mocos. Saca más papel, ¿no? Ya ni Cállate yo. culo y no malburies, güey. Es que me dormí con una sábana, güey. Ramitas, ahí están haciéndole al güey, no mames. Te venga ese pinche porque no se nos vaya a morir. Te van a abrir los ojos. Güey, eso no los metas, güey. Mira, fíjate, los otros no aprendieron acá machín. Neta, güey. Puto necio. Bueno, no avientan tanto. Eso no las llevan, güey. Pero que no es un pinche pedote, güey. Que prenda machín. Echaron hojas, ya. Ah, pincharon. Esos mocos parecen Tomaron locos. los pinches videos. Ese profe. No, yo, Un güey. banco y sientes en el suelo. Un chingo de frito. Pues acérquese. Caliente. Hacer que se provee. Ese. ¿Qué piensa que ya lo va a sentir? Cómo no se la rimamos, profe.